Nijang Karbi Anglong Kheroni Agriculture Farm along Pandenghi pen pherangke amei kangni pon nangkok alamthe ke lapu henlo. Je kedamtang Jakongpo niphai 17 arni social media along kachethangpluk inut so-arlo aphan Diphu Birila along cholangremdet pu social media along keklang pen ajoksi neli lamklar chipipon nangkoklo pusi alangli pen ningjepon. Kardom, neli men Pandenghi. Neli anisi kedamtang laso non kedobomso achiklo arni neli ta hala Kensing Rongpi ason thot aphan neliphan ta lason isi case aphondai nanglelo. Amatsi alangli jitu ke kepho ahut a-news theklonglo amatsi neli ta ning pungdun amatsi, ko neli ta keba dam nangkoklo, thana dam nangkoklo. Athe neliphan ta lason thot alangli Kensing Rongpi aphan koson ma kepho, neliphan ta son thotsi neliphan ta nangklem. Diphu neli tarik 4 arni isi akaba aphan damlo, dak Diphu dokan isi kechetong dai aphan neli damlo. Amat dak chetongdet pen aphi neliphan ingduro supi abang ene kechingki ke tepo, neta korpi pusonsi kipulo. Amat alang abang pulo, nang kedamlo ma tepo pulo. O ne dambomlo korpi pusi pu. Te nanglo nang lege pu, o ne ke bus stand part helo dak nang thulo ho pu ya lama. Ba tepo, Diphu bang seran ta sasun ta junkang ke ma pusi nephan nangpulo. Amat pulo ne ke kederlo korpi, sa kejun an pulo tangte ne ke der pipo ba inglong sove ta neli tu hem le damra sinang he, dai yo. Nalo, nalo te nang do pu ne pulo. O ne Birla si do pu. Birla te, Birla si do ma bang alang pu do pu, bang athom. Te nalo te sa jun nami gente. Ora neli pi hem le damra nang tepo ba be pu de o chetong nang sinang ba, keba sa jun nang ba sinang, solo mesen nang bo nang pulo, damlo. Neli sa junlo, jatlo. Anke neli jitu ke neli kechechini, ala neli korpi pu cheklong neli chethan than abang aphan neli pulo. Malone pu abang ke tu lai neli pi banghini dak pu ya si nangchethanlo. Amat lahai aphan ke neli chinine pina. Sa danglo junlo. Amat laso aphi alangtum abang ke kopi channel spend thailo ne, nelitum pu bang ti pu ingni prong ahut. Chief pen pu sa junlo, hangmi pen pu junbom ahut. Men men latum abang bang amatsi inghap nang bai flak amatsi neli abang confuse lo, people lo, pulo, o nangli son son keklem chokche pusi neliphan nanghonde ma, nangli pi akam lo pinso mani inutvet la labang amat solong nangli kedodun pulo, neli pilo sar keklem chokche do dak son son pusi neliphan atai vanglo. Amat ladet pen aphi neli abang pulo neli kechokche ke pisi dolo tan, to ante neli chokche pini do te dak thana dam ikji nang pu dak pulo, latum abang thana dam kroi ke dam nangji pulo pukoklo. Ladet pen aphi neli abang pulo ta pu kali pulo tangte KSA office along dam nang pu ta neliphan KSA office dam nang ne, ha Taralangso si nangdun nangji pulo. Taralangso pulote neli inutvet nangdunde sar pusi neli abang pulo. Sar atum neli ke, neli inutvet pulo Taralangso ke neli nangdunde. Jongsi nangdun nangji pulote neli jirpo atum abang, neli abang neli chehang pon nangpo. Nangli lahai mobile bel ta pino lahai kiba kevang ta pino nangli. Nang class pathek pino nangli. Nangli gari sabi pino ko. Nanglitum nang thengbo tame sar gari sabi ke neli pino te. Jongsi dam nangji te dak nangdunpo pilo te neli chokche pusi. Neli dambom, dambom ahut, neliphan Taralangso si nangpo. Neliphan blackmail nangkori alo latum. Nangli sor supi abang dak photo nang step lang photo neliphan nangkiba. Amat neli vangbom ahut si pulo KSA office ta kroikre, thana ta kroikre, amat neli methang si neli gari to nangchedrive pon vangbomlo. Amat KSA office along isi adim adak isi purichit, gari kepasang ni chit purichit ma men men neli a-brake dong check ma gari chabi abang, gari off check lo. Neliphan haladak ala nangkenem a-group atum abang neli kechonpo abang neliphan nangkevung do tang neli ta nangvung ak lang. Amat neli pen pu damjulo amat neli KSA office alongsi neli hadaksi arjulo dak amonit atum aphan, president sir do ma kori pu neli kephere pensi pulo ma. Odo, apu room si do jo pu. Neli amo sir neliphan ke lason son de amatsi jo latum son son. Komat atum lo kori pulo. Ho la sir gari pen nangsun nangve. Minute 10 aphi si latum nangsunsi lason to amat chingvai nang lason pulo. Latum nangkroikre thit. Amat neli logot nangcherapdun dolo, nangkeraplo, la KSA atum. Amat Robin Engleng do, lapen alangli advisor pu inut, hadak pi asang hone la banchi ne nangli confuse lo, langdun iktha, nang hang chimur ikthu tha, komat neli langta dun hang chimur, komat neli gari chihum jo, amat neli hem thu chevangjuilo, neli kevanglo, amat neliphan laso keng kengsi phone nang call dunlo latum, phone nang call dunlo, Arloso ta phone nang call dunlo, dengdedetlo, apinso atum ta la nang, neliphan nangkebat atum ta phone nang call dunlo, neli dengdedetlo, neliphan message nangpidetlo. Message nangpi abangke lasonsi dolo. Nangkether asonsi nangpaklanglo latum. Neliphan. Dak jongsi, nangli jongsi nangchetongte pulo tangte, Laso message neliphan nangpidetlo, lason sonsi ketoklo. Amat neli chingki ta chingki kedetlo, phone ta on, receive sedetlo, amat message nangpilo, amat puthot arni, tarik 5 arni latum neli hem gari humri vang paksi neliphan tangka nanghanglo latum. Amat tangka nanghanglo, amat neli bang pulo, sir, tangka ke neli ke son son kedo long. Nangli kedokoksi nangli lahai akam choklem ke pu, neli pilo keklem ke haino sir pu. Nanglitum aphan tangka nanghang pulo tangte neli ke haino sim do pulote social media out eno sir pusi neli choningri do. Amat asapso do-i sasuri ingtoi bak an chonai sir neli pai beda. Kali tangte la lele gari scooty aban do. La kami suyok dana sir. Lale hajor bam dana. Nyongsi ake online tik pusi. Latum aphan neli choningri dunlo. Ta latum nangkroikre. Lasi hadak pen vangbomsi neliphan kono boi nangkroikre si. Mo kali tangte leak padet ta ho kopine koson nangpu abang masi neli parai vangsi, nelitum dolong parai vang masi, inut neli jirpo adukan isi tu CSP bodo daksi neli ATM chipisi ako poisa pamilai tangsi latum pidetsi latum kedam. Amat neli chingki ta chingki kedetlo, phone ta on, receive sedetlo, amat message nangpilo, amat puthot arni, tarik 5 arni latum neli hem gari humri vang paksi neliphan tangka nanghanglo latum. Amat tangka nanghanglo, amat neli bang pulo, sir, tangka ke neli ke son son kedo long. Nangli kedokoksi nangli lahai akam choklem ke pu, neli pilo keklem ke haino sir pu. Nanglitum aphan tangka nanghang pulo tangte neli ke haino sim do pulote social media out eno sir pusi neli choningri do. Amat asapso do-i sasuri ingtoi bak an chonai sir neli pai beda. Kali tangte la lele gari scooty aban do. La kami suyok dana sir. Lale hajor bam dana. Nyongsi ake online tik pusi latum aphan neli choningri dunlo. Ta latum nangkroikre. Lasi hadak pen vangbomsi neliphan kono boi nangkroikre si. Mo kali tangte leak padet ta ho kopine koson nangpu abang masi neli parai vangsi, nelitum dolong parai vang masi, inut neli jirpo adukan isi tu CSP bodo daksi neli ATM chipisi ako poisa pamilai tangsi latum pidetsi latum kedam. Ta CM ke N K Teronpi, neli kevan ke Timungpi. Hoi, CM aphan ke Karbi Anglong a CM pu ke badu ta chinilo, neli ta chinilo, ta lapen ke netum thang a relation masi ave, CM ta bang nephan nangchinine, ne ta CM aphan ke pu pine ahin pen kechinine je Karbi Anglong a CM pu abang ke ne ta chini. Ta laso angbong netum a relation do, saidu saikhai pu ke netum ke lake ingchet ta ave, lake Karbi Anglong arat asaidu apupo ahem jok ahem le arju tame, latum pen ke neli thang ta ave. Lake neliphan akoi nangpavang. Je laso case aphan CM sir aphan amen enponlo pu pulo tangte, laso case abang chothai bon pusi neliphan laso akoi abang. Lasi neli pudai, lake jiman nangpunon ke non laso case abang neli thaithe. Ako CM sir aphan jitu pi neli saidu saikhai pu abang ke neli lam klar chipidaklo, lapen ke nelitum thang a relation ta ave. Pine dom ra pu ta thangta ave, alangli ke N K Teronpi, neli kevan ke Timungpi. Neli CM sir pen abang ke laso alam ke ningje ta ningje longle, saidu saikhai pu alam ke neli ningje longle, lake ahok si neli.